Nahetuṃ sahetuṃ āraddhamassa upanissayabhijjhena bhijjheyo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, bhagatūpanissayo, kāyikasukhaupanisayaṭṭhānātīti. Saṅgamittatti kāyikadukkhaṃ uṭṭhubhojanasennāsanūpanissayaṭṭhānātīti. Saṅgamittatti kāyikasukhaṃ senāsanasaddhāyapaṭṭhānāya maggapāsapalasamāpattiyā upanissayabhijjhena bhijjheyo. Nahetuṃ ahetuṃ gotamo nahetuṃ ahetuṃ āraddhamassa purejātabhijjhena bhijjheyo. Ārammaṇapurejātavatthū purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusalā nirodhe nahetuṃ ahetuṃ vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātabhijjhena bhijjheyo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātabhijjhena bhijjheyo. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vatthu nahetuṃ ahetuṃ khandhānaṃ khandhānaṃ purejātabhijjhena bhijjheyo. Nahetuṃ ahetuṃ gotamo nahetuṃ sahetuṃ āraddhamassa purejātabhijjhena bhijjheyo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusalā nirodhe nahetuṃ sahetuṃ vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthupurejātaṃ vatthu nahetuṃ sahetuṃ khandhakhandhānaṃ purejātabhijjhena bhijjheyo. Nahetuṃ sahetuṃ gotamo nahetuṃ ahetuṃ āraddhamassa purejātabhijjhena bhijjheyo. Pacchājātaṃ nahetuṃ ahetuṃ khandhapurejātassa imassa kāyassa pacchājātabhijjhena bhijjheyo. Nahetuṃ ahetuṃ gotamo nahetuṃ ahetuṃ āraddhamassa pacchājātabhijjhena bhijjheyo.